Benvenuti. La Filadrammatica è onorata di dare inizio ai riti della Settimana Santa con questo, con questa opera, la Via Crucis a sa manera nostra, cioè in sardu. È tratta da una, da un'opera di Salvatore Angelo Spano. Ringraziamo Don Claudio di averci dato questa opportunità di fare questo, diciamo, di fare questa riflessione, che effettivamente è una riflessione sulla passione. Diamo inizio, grazie. Prima stazioni, Gesùs cundennau a morti. Custu est innocenti, si ddu torru a nai, po mei custu no est omini de bocì. Fadei 'osatrus su chi 'obeis fai, giai chi dd'obeis a morti persighì. Tenei, pigheiddu, no est faina mia, non ndi 'ollu intendi, mi ndi sciacu manus. Mi 'ollu limpiu e fatzu sa lissia, no est sangu custu de carriai is romanus. Si fait portai a lestru una scipedda e manus beni beni s'est sciacuau, po chi ddu biessint is ebreus sa cedda. Tzerriant totus, Oi cundennau! Chi lompiat s'ora 'e ndi cabai 'e sa sedda, de tzutzullai su logu at acabau. Aici, a sa manera de is romanus, cun làcrimas e rugas sciuscias. Ponendi·si·ddu a sciacuai is manus, po ndi bessiri de mesu s'arrogada. Ma mancu totu s'àcua de su mari iat ai limpiau sa faci de su pòberu. Prus pagu iat essi stètiu s'immorali a fai bessiri biancu u' omi mortu. Però, po fai dispetu a is fariseus, in conca de sa ruxi fait iscritu, Custu est su Nazareu rei de giudeus. Ma cuddos no dd'iant propriu sciri e frastimendi si tocànt is ceus ca cussu oltragiu no podiant permiti. Narant a faci lègia, arrennegaus, No est giustu, no andat beni su chi as iscritu. A no che re, mancai de sos mestiaus, ma no est su re de nos, maradittu. Cancellandeddu poni menti a nosu, ca tui ge ddu scis beni chi est su re. Si fait, no est scritu po tenni gosu, su chi est scritu est scritu e fait sa lei. Si ponit in sardu totu su caminu, in mesu a su raman'e genti, chi creet chi passendu un'assassinu portau a morri, e invecias est unu notzenti su Cristu de Maria fillu divinu, loriau de un'odiu malu e prepotenti. Segunda statzioni, Gesùs portat sa cruxi a su Calvàriu. Cun su truncu 'e sa cruxi ghetau in coddu, biendiddu postu in mesu 'e dus ladronis, dd'inditànt narendu, Allò, allò! Ridusiu a sa manera de is intziringonis. Si movit passu passu stontonendu, a fortzas spintas, tzèrrius, pinnigosus, a scorri a scorri me in s'arruga andendu, aciocau de tanti cais arrabiosus. E fatu fatu in mesu 'e sa genti. Sa luxi po calincunu mesi 'e maju, si sceràt cumenti andàt sa currenti. Cumenti unu sroxu me s'altari, fiat prontu, mudu, vìtima innocenti, po fai torrai su mundu totu impari. Stazioni sa de tres. Gesùs arruit sa de notu. Istracu mortu, totu stracinau, carriau e sufrendu fora de arrexoni. Non portat ossu chi non siat pistau, a punta 'e pei ligau che unu scrafaioni. Comenti podit nci abrincat afannendu, a suidu brutzu, totu a su cumbentu, su pesu 'e cuddu truncu trascinendu, a innui dd'aspetat s'ùrtimu turmentu. Is cambas che sa folla ddi tremant e dogna passu ddi est arriai. Ma cuddus toca innantis tzerriant, scudendi a forti po ddi 'onai sa paga. Nci arruit a terra cun sa morti acanta e unu sordau ddu pungit cun sa daga. Asuta de sa cruxi sderrenau, sa conca atziendu po circai piedadi, is ogus de sa mamma at incontrau, chi muda fiat cramendi caridadi. A de ddu su strapatzai no tenit assentu e a via chi allora ddu faint strantaxai, dd'aciocant e ndi lassant pagu stentu po torrai frimu e po si discansai. A un'omini de Cirene ant atobiau e mancai pagu ndi tenit sa cara su truncu a coddu nci dd'ant ghetau e aici beni mudau cun sa collana Po bretta dda portai dd'ant obbligau, sonat cun issu puru sa campana. Statzioni sa de cinqui. Su Cireneu agiudat a Gesùs. Gesùs andat innantis in sa 'ia, a pagu a pagu, totu stontonendu. Su Cireneu, su coru in timoria, sa gruxi a pagu a pagu stresiendu, ddi parriat una làstima 'e no crei. E avatu tanta genti e fèmias meda s'atendànt, e ca ddu biant de no stai in pei, prangiant e a totus ndi contànt scedas. Gesù cun is ogus totu insanguentaus, ddas castiat cun amori e cumpassioni, e sentz'e timì is tzerrius de is sordaus, ddis fait s'ùrtima 'orta su sermoni, narendu, cun sa boxi 'e is cundennaus, chi nemus prus ddis 'onat s'arrexoni. Statzioni sa de sesi. Ua femia strexit sa faci de Gesùs. Genti meda, tzerriendu, ddi fadiat arrògliu in cussa 'ia mala andendu a morti. Ses un'impostori, depis morri po s'imbrògliu, no narasta ca fusti rei de custa corti. Sceti una femia bona meda non fait 'e mancu, spingendu cun manera, de ndi essi fora de ingui. E luegus, acostendusì cun su pannu biancu, de faci ndi dd'aciupat cussu sangui. Dda castiat Cristu, torra andendu, e s'arritratu po arregalu ddi lassat in su pannu, ringraziendu. Si nci stesiat cussa femia cun coru argargu e a domu sua torrat preghendu, stringendusi a su petu cussu manu. Statzioni sa de seti. Gesùs arruit sa segunda 'orta. Faciora 'e mesudì s'est scuriau in totu s'àiri e a totus su coro nc'est intrau, comente chi morressit unu santu. E Cristu senza di odiu ni rancori? Pedro nau, Babbu miu, poita no scint ita chi faint? Fillu de s'errori, andè chi ponint mei, propriu no binti. Gimai podiat ancora torrai su idu assubentendi a fortza in s'agonia. E fariseu, prexaus, cun su idu si vinditanta, prenus de albagia, ca giai ddu biant me in sa morti fridu scallau in sa tumba, fora de sa 'ia. Statzioni sa de otu. Gesùs atobiat is pecadoris. O bonas femias de sa gente ebrea, lassai de prangi po sa sorti mia. Si naru gratzie po sa bona idea de mi 'enni avatu in custa triste bia. Si naru gratzie po custu confortu, però si nau ca bellu cosa iat essi chi dogna filla e fillu dd'essi mortu a s'ora chi at a morri e at essi in pressi scotus de torrai a custa tzitadi ca nc'at arrui unu stracaxu mannu e su dda biri no at a fai piedadi. Chi po una manna frisca custu dannu, pentzai su chi at a fai me in beridadi a una nai sicca prena de s'ingannu. Statzioni sa de noi. Gesùs arruit sa de tres bortas. Ddi narat unu, Tui, ma no fiasta tui chi ndi sciusciasta sa crèsia manna de is fundamenta fadendi arrui? Ma a me sa fortza, tremi che una canna. Tre dì chi nci poniasta po dda fai, ma poi cumenti a mimi, ascurta custu sonu e prova toca a ti ndi liberai, calandi de sa gruxi chi ses bonu. E u'antru fariseu prenu de tzarra, E it'est fait, ti 'enit in pesada, ma no nci arrennescis prus a fai sa farra. Ge fiast una diva de cussa cantada, prova a ddi lecada cussa ciarra e prova a ndi bessì de sa morada. Statzioni sa de dexi. A Gesùs ddu spollant. Comenti arribant a su Monti Cristu, ddu spollant e is bistiris si faint arrogus, po tenni s'arregodu de su Cristu, ghetendi sintzu in canti tanti logus. Ma po su saccu, ca non fiat cosiu, fiat totu interu, ghetànt sa sorti e tirànt cumenti chi unu tzirpiu ddoi fessit e no un'omini andendi a morti. Aici sa scrittura si avveràt. Pratzius si funt is pannus mius, ma su manteddu totu s'est calada giogau si funt. Ta bellu ricchius, de genti bona bella cambarada, de sangui tanti gai sidius. Statzioni sa de undixi. Gesùs est postu in sa ruxi. In pitzu de sa ruxi posta in terra ddu sterrint cun coru de assassinu e totu sa persona perra perra ddi tremit candu ferru su cuginu ua mau dd'abrancat po si dda cravai. Unu, dus corpus, tres, dogna bibi e duru me is ossus a nc'intrai. E su dolore cun de su boidi a puntu 'e s'ammachiai mi fait essì. Si disimàniat, poi torrat in sei a dogna strintu totu depit bì. Su scòrriu in dogna manu e in dogna pei. E s'ànima s'acabat de sfinì, ca est ora 'e dda pagai su Signori Rei. Fiant accious de mestennuru e ogna corpu ritronàt a forti, fadendu fiat su soli bessi scuru, cun cussu soli arrepicca 'e morti in su coru de sa mama dolorosa. E candu a s'acabada 'e sa faina sa gruxi dd'ant artziada, lastimosa s'intendit issa puru reina de totu is doloris. E a su fillu s'incertat circhendi de dd'abratzai. Oh, fillu miu stimau, bellu che unu lillu, ge t'ant acasagiau. E ita ap'a fai, ca t'ant fatu in pitzus ogna strillu? E it'est su prantu po ti lastimai? Aici, me in sa ruxi sua incravau, Gesùs in dolori fiat morendu. Pariat fiat de su Babbu abbandonau, che u cani sa vida sua trista acabendu. Sa mama sceti ddoi est po dd'atitai, Oi, oi, si fait, fillu miu 'e su coru, oh fillu caru, fillu lastimau, de is ogus mius sa luxi e su tesoru, ca t'ant fatu totu che gualliai, de conca a peis. Oh fillu, fillu bellu, ti dd'ant cuncodrada beni sa paga. Su frori 'e domu fiast su gravellu. Oi, oi, comenti pungi custa daga, e nemus nc'est chi ascurti cust'apellu. Ispasimendu e giai in punta de morti, Gesùs a sa mamma càstiat acorau. O femia santa, narat, chi 'onu in sorti cunfidu a Giuanni, fradi miu stimau. E tui, o Giuanni, fradi de su coru, a custa femia ti 'oni, po mamma tua ti donu, tenida che unu tesoru, non ti scarescias ca ses cosa sua. Acanta de sa gruxi totu in prantu, Maria de Cleofe cun sa Madalena prangiant cun Maria su Cristu Santu. Ma Pratziu Tènnius sprenniu dònnia vena, pront'est a segai Gesùs e a ndi tenni bantu de su pecau morrendu in sa cadena. Statzioni sa de doxi. Gesùs morrit in sa gruxi. Ddi narat insaras unu de ladronis, chi acanta 'e Cristu postu fiat in gruxi, intendendu de is giudeus is arrexonis. Ma tui non ses su Cristu rei 'e sa gruxi? T'acioni meda po ti liberai. E babbu tuu ita aspettat a intervenni? A nosu puru chi oi si po salvai. Pregaddu, tocca, narasiddu amenu. Si fait s'acusadori, È innocenti, ma dd'ant mortu po ti tenni arrisu. Dognunu de nosu fiat unu delincuenti, ma custu no. Ma a totus fait grisu. Pedrona a mei, o Cristu onnipotenti. Ti nau, cun mei as essi in paradisu. Donendu su cunfortu aici at nau a cuddu coru e poi prus a forti, O Babbu, poita m'as abbandonau? E a puntu de su gridu de sa morti, cumenti po si fait, Tèngiu sidi. U sodrau dd'at porridu una canna cun una spòngia e unu si nd'arriit, Lassaddu stai ca mu cantat s'osanna. Ciuciendu pagu de cuss'acua grasta, sconchiendu nat Gesùs, Est acabau. E poi tzerriendu cun d'una boxi guasta, In maus cosa su babbu sa torrada. Si fait su crabaschidu e nat basta, sa mama sua lassendu sconsolada. In cussu puntu unu sciarrocu mannu s'intendit e totu s'aria s'est oscurada. De prus ancora prangi cussu dannu, sa tenda de sa cresia s'est scorriada. S'est movia dogna preda in su Calvariu, sa genti no scit prus ita emotzionai. De is tumbas 'e su monte solitariu is mortus bessendindi a passillai. Is prexuriosu fait su centurioni, ma no nci apu acordu, fiat fillu de Deus. Deu biu morrendi e fora de chistioni. E meda chi timiant de mali in peus, circant un'arriparu, unu furrungoni, currendi si fadiant, Andeus! Andeus! Statzioni sa de trexi, S'iscravamentu. Is fariseus a su Senau romanu ddi nant chi ddu fatzat interrai sa propria dì, ca s'incras a mangianu est festa e no andat beni a ddu lassai. Però sa cummissioni dd'at fatu amigu, Giusepi, ddi narant Arimatea, chi amori po Gesùs teniat antigu, a iscusi, poita fiat unu fariseu. Ehi, ddi nat Pilatu, e is sordaus, po s'acertai de s'ora de sa morti, is cambas a is ladronis cundennaus a unu ogu faint. Poi u corpu forti de lantza a Cristu dd'onant a costau, po tenni totu is tres sa propria sorti. Giuseppe Arimateu cun su permissu 'e cuta anche is sodraus e cu is amigus a pagu a pagu su Cristu crucifissu ddu scravant e a sa moda de is antigus in d'u lentzou ddu imboddiant di Egitu pagu in pressi prima 'e scurigai. Maria, su fillu in bratzu, poberittu, citia ddu stringit po si cunfortai tzunchiendi apenas cun sa faci scura, ca làgrimas si funt consumadas in su rottu. E setzia in sa tristura cu is tres Marias, amantis consoladas. Poi nci ddu portant a sa sepoltura. Ddoi fiant unas cantu tumbas preparadas. Statzioni sa de catòdixi. A Gesùs ddu ponint in sa tumba. Sa tumba sua Giuseppe at destinau, po tumba noba ancora de incingiai, bogada me in sa roca in d'unu giau chi andat beni a Cristu po interrai. Is pagu femias cun sa pagu genti chi fiat ingui po sa dixinida, po fai onori a Cristu innocenti e cunfortai sa mamma sua afligida. A passu lentu e tristu portant, po fai cuss'incumbenza dolorosa a sa vigìlia de sa Pasca Santa. No nci fiat tempus de fai tanti cosa, su necessàriu giai, su logu e acanta, e in dogna coru est arruta una mariposa. Ndi sciàcuant de arressi sa personi, po ndi dogai su sànguini incrustau. De conca ndi liant sa corona, fiat totu sa faci insanguinada. E poi dda sciugant cun sa mortigella e de profumu ndi 'onant una passada. Sighendu de is antigus sa manera, comenti fiat in s'usu 'e sa contrada. De conca a pes ddi passat un'addetzoru e beni fasciau e prontu a suterrai. Citiu citius po s'ùrtimu contzolu si movint totus po fai su E Cristu me in sa terra lassat solu una pedra manna posta a pari. Ma is fariseus ancora funt arricus, asuta asuta si dda bivint beni, e mancai siat no aturant trancuillus, no arribint unu lègiu a cudda scena. Ca cussa storia chi ant intendiu nai, in dubbiu podit cuccu sciobellai, su mortu me in sa notti a ndi furai, narendi in giru chi est resuscitau. E postu me in sa terra su sigillu, no mancant de insuai a su romanu. Atentu là, no fatzat unu pustrinu e ndi ddu furit cun d'u corp'e manu. No ch'eis abisongiu certu de consillu, però in castione no fiat mangianu. Statzioni sa de cuindixi. Sa Madalena a chitzi, a mengianeddu, nd'arribat pagu prima de is amigas, portendusì cun sei unu fagoteddu po cumpretai is usantzas prus antigas. Fiat ora 'e orbesci, fiat scrariendu, ma cumenti Maria ddi cabit totu. It'est no si scit, it'est chi est sutzedendu. Una luxi manna ndi essit de sa gruta. Bistiu de luxi propriu me in s'intrada, u'angiulu 'e su Signori a boxi crara dda lassat spantada e sconsolada. No est prus de sa morti me in sa mara, su Cristu nd'est bessiu de sa forada, sa gara at bintu e sonat sa fanfara. Maria spantada ascurtat cussa sceda, ma poi, fora de sei cun s'allerghia, si nci 'etat in sa 'ia currendu meda, tzerriendu, Est biu su fillu de Maria! Gesùs no est mortu, ma est resuscitau! Ma Pedru cun is amigus sconfiendu si fait, Candu mai, chi ti dd'at nau? Ma cudda Nagarei torrat avertiendu, No ddoi est, no ddoi est in sa tumba, si nc'est fuiu, c'est cosa chi si podit controllai, no est mortu prus, su Signori est biu. Est lòmpia s'ora chi est custa 'e dd'annuntziai. E Pedru, chi no est prus intimoriu, Andeus, gei nci 'olit pagu po castiai. In d'u furrungoni, cun sa faci in terra, prangiat sa Maddalena sconsolada. Crediat e no crediat e fiat in gherra cun sei etotu e no teniat torrada. Cand'eccu s'omi chi parriat su tuau, O femia bona, poita ses prangendu? a di a mengianu. E nudda, gei ddu scit chi seu circhendu, chi ddu dd'at cuau ti pregu, nara-mì, fai-mi-dda custa bella cortesia. Maria, ddi nat Gesùs, castia-mì. Ma issu si fait prena de allerghia, Seu deu, seu sempri deu e seu cun ti. Non prangias prus, sorri mia, Maria. Abbiamo terminato.